Non, c'est ça. Et mets-toi avec lui là. C'est pas fini. Et c'est pas fini. Ah, c'est bon, Oui, on commence. Ouais, j'y arrive, ouais. J'ai l'impression de vivre un Koh-Lanta. Tenez en équilibre le plus longtemps possible avec un poids de 5 kg sur les bras. Non mais ça va là. Bégo, je te dirais pas ce qui vibre, mais... Bon ben, je crois que les Martiniens, ce soir, ils sont morts, hein.